labarik feto idade 11 to'o 14, ne'ebé mak simu vasina HPV, bele prevene kankru serviks iha futuru. Vasina HPV seguru. UNICEF suporta ona Ministériu Saúde hodi estabelese korrente malirin iha Timor laran tomak. Objetivu hosi estabelesimentu korrente malirin ida-ne'e atu asegura vasina nia kualidade no seguru hodi fornese ba benefisiáriu sira hotu, inklui labarik sira iha Timor laran tomak. UNICEF apoiu Ministériu Saúde, liuliu Diresaun Nasionál Promosaun Saúde, hodi mobiliza membru grupu suporta inan liu 6000 atu bele hasa'e kobertura imunizasaun rutina ba labarik sira.